Kell on 6:23 hommikul. Alustasime oma teed siis Mujardinist või Monjardin, ei teagi, kumb ta täpselt on. See on siis 5. päev. Praeguseks käidud 121 midagi kilomeetrit. Tänasesse päevaplaani mahub järgmine 30-kilomeetrine lõik ja kokku oleme käinud siis, või kokku tähendab, on jäänud veel käia Santiagos 650 kilomeetrit, midagi sellist. See koht, kus me ööbisime, on mulle nendest, kus siiani on olnud võimalus olla, meeldinud kõige enam. Pilgrim õhtusöök, mida saab 14 euro eest. See siin oli neist kõige parem ja peaasjalikult ka ju sellepärast, et tegelikult kui taldrikud tühjaks said, siis kokad andsid sulle juurde ja said süüa nii palju, kui tahad. Ja tavaliselt on mingisugune pasta ja kana. Et seekord saime chili con carnet ja magustoiduks oli puding. Ja see õhustik üleüldiselt oli selline väga mõnus. See hospitaleerod rääkisid väga soravat inglise keelt. Ehk et kui keegi peaks siia teele mõni teinekord sattuma, siis julgen täitsa seda kohta soovitada. Nüüd aga täna maastiku mõttes väga sarnane eilsele. On väiksed pigem küll mäest alla, ehk on kogu aeg selline langus, aga see langus on ka selliste väiksemate tõusude ja langustega. Ehk et siis kõrgust merepinnast vaadata, siis me lähme kogu aeg allapoole, aga see käib niimoodi vaikselt üle väiksemate mägede. Või küngaste tähendab. Ja siis ongi viinamarjakasvatused ja põllud ja teele jäävad mingisugused kirikud. Et vaatab, mida ja kui palju huvitavat siin tee peal täna kohtab. Ja siin omavahel vaikselt teeme juba nalja, et see ees olev tee hakkab meid vaikselt mesetaks ette valmistama, kus on sirged kruusateed ja lõppu pole näha. Aga millest ma rääkida tahtsin, on see, et kell on 7:20 ja ma just lõpetasin ära oma hommikused protseduurid selle YouTube'i videoga. Tavaliselt, kuidas ma olen selle teinud, varasemalt on see, et ma õhtul lõikan selle video enam-vähem kokku, siis see CapCutis eksportimine, kui ta on niisugune 40-minutiline video, siis see võtab ka selline pool tundi või natukene rohkem ja siis ma panen ta YouTube'i üles laadima, sellepärast et see interneti kiirus siin on ka nagu ta on ja tihtipeale see võtab ka 1:40 kui kuskil 2 tundi aega. Ja siis hommikul esimese asjana ma võtan käsile ja kirjutan ära selle YouTube'i pealkirja ja siis hakkan meelde tuletama, et mis ma sinna kirjeldusse panen, et mis siis eile huvitavat juhtus ja millest ma seal videos räägin. Ja siis muidugi see YouTube'i thumbnaili valik on ka selline keeruline, et millist pilti valida ja mida sinna peale kirjutada ja samal ajal jalutada ja vaadata, et asjadel otsa ei kooserda. Et see kõik võtab aega ja täna siis kuskil võttis see hommikus sellise tunnikese. Ja nüüd me tulime üle selle künka ja siis ongi näha, et vasakul pool on meil viinamarja istandus, paremal pool on põllud ja siis tee läheb otse nii kaugele, kui on näha. Ja kui me jõuame sinna lõppu, siis hakkab täpselt sama asi otsas peale. Ja ma olen aru saanud, et mesetas, mis tuleb siis pärast Burgost, on see asi veel hullem. Ja sellepärast nad nimetavad seda ka selliseks mentaalseks osaks sellest matkast, et see on jagatud nii-öelda kolmandikudeks. Ehk on füüsiline osa, mida me oleme siis kohe lõpetamas. Kohe loetud päevadega.
Siis on mentaalne osa, mis ongi just seesama meseta, kus pole varju, paistab päike lagi pähe, pikad motivatsioonisirged, põllud, midagi vaadata ei ole. Ja siis lõpus tuleb selline spirituaalne osa. Vaatame, mis selle spirituaalse osaga saab. Et kas mul seal hetkel tekivad mingisugused muud mõtted, kui mul on praegu. Aga kuna Camino on üle 60% inimestest teeb Caminot spirituaalsetel põhjustel, siis täna võin ma öelda, et seda ühisosa on mul ikkagi võrdlemisi keeruline praegu veel leida. Alutasime siis teele jäi selline mõnus pinkidega puudealune ala ja kuna me eile ostsime hommikusööki 5 euro eest ja varem või hiljem me peame seda sööma, siis me otsustasime, et me teeme seda siin. Meile pakiti kaasa siis sellises kotis hommikusöök. Siin on meil üks bagett. Nii. Siis on tuunamahla. Siis mingisugune väike muffin, natukene moosi ja apelson. Okay. Can I borrow a knife? Yeah. Apparently I threw my wooden knife away as well. Yeah. I know you put me jam on. Okay, thanks. Siis lõikame selle saiakese natukene rohkem lahti. Kui eile kohtusime ühte austraallast, kes siis selle alberges omale süüa valmistas. Ja ta oli ostnud omale mingid sellised salatikausid, nii suured ja sama suur tükk juustu. Ja siis ta hakkis, me isegi tegime nalja, et mis ta ostis terve poetühjaks sai. Aga saadab oma kotti iga päev edasi, jalutab päevas 10-15 kilomeetrit. Et ta lisa on pensionär ja on ka seda sama Caminot vist juba 18 kuud on jalutanud. Kas just seda ühte, aga kõiki teisi Caminosi. Et siis ta teeb ka vaikselt seda sama ja saab küll hästi süüa, aga no mis seal ikka. Ega see sai tegelikult midagi erilist ei ole. Ja seda moosi siia loomulikult ju terve saia ei jagu ka. Aga noh. Aga noh. Ma näitan. Ma ei tea, seda on natukene raske nimetada korralikuks hommikusöögiks. Et see on suur pett saia ja siis natukene moosi ja siis ongi kõik. Nagu öeldakse, matkal ei onnita. Sööd seda, mida on või seda, mida antakse ja siis kui saad. Aga okei, ma siin lõpetan selle söömise ära ja siis järgmise klipi filmib juba siis, kui me oleme kuskil teel. Hommikusöögi pausiga jäime teistest natukene maha, meil on nüüd järgi jõutud ja see tee nüüd läheb siit ilmselt pikalt sinnapoole. Viimased 2 tundi see teekond enam-vähem selline on endiselt olnud. Pikk kruusatee, lagedad väljad ja lihtsalt tuim jalutamine. Ega siin midagi vaadata ei ole ja sellest eelmisest ööbimiskohast Los Arcosesse on 12 kilomeetrit.
ja see on siis ka see koht, kus me tõenäoliselt teeme oma esimese kohvipeatuse ja siis vaatame korras edasi, sellepärast et sealt edasi järgmisesse suuremasse kohta on omakorda juba 8 kilomeetrit. Ja siis, kui need kokku panna, siis teeks 20 kilomeetrit põhimõtteliselt ilma pausita. Mõõtsin siin natukene kiirust, sellepärast et nii tasasel pinnasel ja nii kiiresti mul on tunne, et me ei olegi varem tegelikult üldse liikunud. Ja sain keskmiseks kiiruseks vähemalt praegusel hetkel 5,2 kilomeetrit tunnis. Ja ma arvan, et enamus liiguvad tegelikult enam-vähem samas tempos. Mõni võib-olla 5 kilomeetrit tunnis, mõni kiirem seal 5,3, 5,4. Aga laias laastus on ikkagi niimoodi, et kui keegi mööda läheb, siis on päris keeruline järgi jõuda ja see võtab natukene aega. Ja sellepärast julgen öelda, et enam-vähem liiguvad ikkagi need, kes ei ole väga palju kiiremad või väga palju aeglasemad, liiguvad kõik ikkagi enam-vähem samas tempos. Oleme jõudmas Los Arcos külla. Siin on 1200 elanikku 2023 aasta seisuga. Ja nii nagu külad ikka, kuskil on mingisugune traktor, kes teeb tööd. Selline väikene sõnnikulõhn, heinapallid. Ja seal võib-olla, mis erineb meie külakestest, on just see küla keskosa, kus on natuke rohkem seda kommuuni osa kohvikutes istumist ja seda söömise ja olemise võimalust. See on üks asi, millest meil on olnud keeruline aru saada, et inimesed kleebivad need linna või küla sildid oma kleepsudega täis ja mõnikord on neid kleepse isegi nii palju, et ei ole arugi saada, mis seal kleepsude all on. Ja see tekitab teinekord sellist küsimust, et aga miks seda vaja teha on? Kitsed, kanad, kuked, haned. Kõik kohe külla sisenedes põhimaantee ääres. Ja lähenedes nüüd selle küla keskosale, siis on kohe ära tuntavalt näha pinnasekatte vahetus. Ehk nüüd on tegemist siin selliste sillutatud kividega. Ja Hispaania külakestele omaselt on mitmekorruselised majad siis mõlemal pool seda tänavat. What's that? That's those things with chocolate, those wafers, or what you call them, choritos. Selline on siis see küla keskplats, kui nii võib öelda. Ja arvestades selle küla elanike suurust, siis kirik ei tundu küll päris proportsioonis olevat, aga ma eks siin need kirikud on ka palju olulisemal kohal siin, kui nad on meil Eestis. Ja siit siis ilmselt saame omale kohvi ja mingid saiaksed. No, tee on nüüd joodud. Tänane ilm on veits selline nõmedavõitu, sellepärast et päike pole ikka veel välja tulnud. Igal pool on taevas sellised tumedamad pilved, tuul puhub. 10 kraadi võib-olla natukene peale. Ehk et täpselt enam-vähem selline, et natukene on kõndides jahe, aga samas ega väga palju midagi rohkemat peale ka panna ei ole, mis nagu natukene aitaks. Ja samas päeva peale on ta minemas ka veel mõned kraadid soojamaks. Ehk et ma arvan, et see ei tasu praegu rapsimist. Aga see on täpselt piisavalt nii nõme, et kui istud ja pausi teed, et näiteks teed juua,
siis selle ajaga hakkab jahe ja ma arvan, et see on täitsa esimene kord praegu, kus on kohe isegi natukene külm, isegi külmem kui Püreneede mäestikes oli. Nüüd on 7 kilomeetrit enam-vähem sarnast teed, nagu tulime järgmisesse linna ja siis sealt edasi on veel 10 minna. Me oleme siin mõelnud, et kuidas see tänane päev välja näeb. Meie esimene plaan oli, et läheme Vianasse, sellepärast et 19,9 kilomeetrit ehk mis nüüd siis saab täis siin järgmise tunni pooleteist pärast on natukene liiga lähedal, et siis me lõpetame juba 11:30 ja Viana kokku teeb siis 30 kilomeetrit. On täpselt selline, kus me lõpetame seal kahe paiku natukene peale. Aga siis mul tekkis selline mõte, et mis oleks, kui läheks veel edasi. Ja kuidas ma seda ka teen, ma korra näitan, on see, et on Camino Ninja äpp. Siia siis saad panna sisse selle alguspunkti ja kuhu sa siis minna tahad, et näitab kilomeetreid. Ehk me näeme, et Vianasse on 30,3, Loroñosse on 40,1 ja sealt järgmine on 12,5 kilomeetrit Navarrete. Et Loroño inimeste hulk on 150 000. See on suur linn. Kas siis 6 kilomeetrit on ühest otsast teise. Aga see mõte, mis meil on see, et mis oleks, kui täna teeks 40 kilomeetrit ja ööbiks Loroños, teeks sellise rahulikuma päeva, vaataks mingisuguseid muuseumeid, sööks kuskil rahulikult hommikusööki, lõunat ja siis teeks sellise lühema päeva ehk et kõnniks ainult 10 kilomeetrit sinna järgmisesse kohta. Sellepärast, et Jail, kes siin varpralt minuga koos kõnnib, on tegelikult juba mitu päeva seljavalud piinanud, on mõelnud selle peale, et kas kotti vahetada, tegelikult iga päev tohterdab oma ville ja arvestades ka vanust, ma ei teagi, kui vanad on, ma arvan, et üle 60 ikka, ma pärast pean küsima. No kui ta on 30 aastat sõjaväes teeninud, nagu sündides ju kohe läinud, 50, ta on 7-8 aastat erus ka olnud. Ütles, et ta on natuke noorem kui mu isa, ehk et siis ta sinna 60 kanti jääb. Et võib-olla oleks hea mõte teha selline paus, aga seal on oht muidugi see, et see on linn, kus lähevad bussid ja lennukid. Ehk et kui ta mõtleb, et tahaks koju minna, siis selline kahe otsaga asi. Aga 40 kilomeetrit päevas on ka päris karm, ehk me siis leppisime kokku, et me jalutame sinna Torres del Riosse ära, kus siis on 10 kilomeetrit Vianasse. Ja siis tegelikult me võime ka veel Vianas otsustada, et kas lähme edasi või mitte. Aga igal juhul selline see planeerimine siin teel olles kogu aeg välja näeb. Ja kui keegi mõtleb, et et sul on hommikust õhtuni aega nii palju mõelda oma mõtteid, tegeleda mingisuguse enese leidmisega ja selles mõttes seal on ka terake nagu tõtt. Aga tegelikult iga päev läheb niimoodi, et hommikul ärkad ülesse, jalutad, sööd, jalutad, väike kohvi, juba hakkad ette mõtlema, et kus sa ööseks jääd, palju sa jalutad, palju on ühest linnast teise, jõuad kohale, check-in, riiete pesemine, voodi tegemine, söömine, natuke veel midagi ja juba 9 paiku hakkad vaikselt magama sättima ja siis niimoodi iga päev. Ehk tegelikult aega kellavaates on päevas nagu palju, aga selle tühja aega, kus nagu mitte midagi teha ei ole ja lihtsalt igavleda, eriti kui teha siukseid pikki päevi, 30+ kilomeetreid, ega seda tegelikult väga palju ei jää. Nüüd aga tipa-tapa edasi mööda juba tavaks saanud maastikke. Siin midagi väga erilist ei ole. Põllud ühel pool, põllud teisel pool. Tee läheb mõnes kohas õrnalt alla,
õrnalt üles. Et selline see suuresti ka välja näeb. Siin tee ääres on näha harilikku mooni ja see on suhteliselt tavapärane, vähemasti siin viimastel päevadel ja eriti just täna. Ja see loob sellise mõnusa kontrasti nende erinevate viljapõldude ja tee vahel, tekitab kohe sellist natukene rõõmsamat tooni siia jalutuse juurde. Ridade ja ridade ja ridade kaupa viinamarjapuid. Need siis peaksid olema siin oliivipuud ja oliivid on siin Hispaanias ammuse kultuuri osa ja au sees, loomulikult millest tehakse ka oliiviõli. Nii, see külake, kuhu me nüüd jõudmas oleme, selle nimi on Sansol ja Google'i andmetel elab siin umbes 104 inimest. Ja siin on ka mitmed ajaloolised hooned, üks barokistiilis loss ja üks 18. sajandi algusest pärinev kirik. Lähme vaatame, kas me ka need pildile saame. Ja see siis peaks olema Palacio del Sindicato ehk üks Sansoli silmapaistvaid ajaloolisi hooneid, mis on ehitatud aastal 1702. Ja see barokne palee peaks siis peegeldama küla toonast tähtsust ja arhitektuurilist rikkust. No ma usun, et sel ajal elas siin ikkagi rohkem kui 104 inimest. Nii, seal natuke on siis külakohal näha seda Sansoli kirikut. Ja kuhu me liigume, on see seal, mis tegelikult on samamoodi väikene küla. Torres del Rios peaks Google'i andmetel elama 114 inimest, aga järjest enam hakkan mõtlema sellele, et need küla kontseptsioonid, et mis on väikene küla Eestis ja mis on väikene küla Hispaanias, on ikka kaks täiesti erinevat asja. Ja sellise väikse küla kohta igal pool on mingisugune kirik, kohvik, hommikuti käivad mammid ja erinevad terikesed kohvi joomas ja kusjuures mitte ainult mammid. Ja tegelikult eile, kui me käisime hommikul kohvi joomas, siis tulevad ka noored, võtavad ühe espresso, joovad selle ära ja siis lähevad, kui iganes minema peavad. Ehk jällegi, kui keegi peaks mulle ütlema, kui mitu inimest selles külas elab, siis 114 ei oleks see number, mida ma julgeksin välja pakkuda. Kohe siis jõuame Torres del Rio Püha Haua kiriku juurde, mis on ainulaadne selle poolest, et on 8-nurkne romaani stiilis ehitis, mis pärineb 12. sajandist. Sellel on mingisuguseid seoseid templiorduga, mille üle siiamaani arutletakse ja see meenutab Jeruusalemma Püha Haua kirikut. Ja kogu Camino Frances teel peaks olema ainulaadne ehk teist sellist 8-nurkset kirikut me sellel teel enam rohkem kohata ei tohiks. Nii, Torres del Rio jääb ka nüüd meile selja taha. Siit edasi Vianasse on 10 kilomeetrit. Me oleme teinud, kell on 11.37. Me oleme praeguseks kõndinud 20 kilomeetrit. Vianasse on 10 veel. Vahepeal ei jää siia mitte midagi. Ja siis jõuame Vianasse. Siis vaatame, kuidas meil selleks ajaks lood kõhuga on. Kuidas me jalgadega tunneme. Et kas me teeme veel selle lisa 10 ja jääb see Logroño plaan jõusse või otsustame, et peatume Vianas. Aga see suuresti sõltub juba sellest äärasmehest seal,
et kuidas tema ennast tunneb ja mis tema mõtted on. Kuigi minu argumentatsioon on selles, et kui tahta teha lühikest päeva või lühemat päeva ja rohkem puhata, siis suures linnas, kus on 150 000 inimest, on seda oluliselt parem teha kui mõnes väiksemas linnas, kus on, või külas, kus on mõni tuhat inimest. Aga vaatame, kuidas siis läheb ja eks ma hoian teid kursis. Paar sellist maasikat ka veel ikkagi tänasesse päeva. Vähe järsemad langused ja jälle siis vähe suuremad tõusud. See läheb sinna alla ja siis keerab sealt sinna jälle üle nende mägede. Või nüüdseks neid võib vist juba küngasteks nimetada. Mägedeks on neid vist juba natukene liiga palju öeldud. Ma arvan, et me oleme nüüd üle pika aja jälle ühes kõrgemas punktis. Oleme tükk aega roninud ja need vaated, mis meie ümber jäävad, on tegelikult endiselt päris ilusad. Ainuke kurb asi on see, et selle iluga harjub jälle kiiresti ära. Et siis, kui alles esimest korda näed neid, siis jah, vaatad, kui ilusad mäed pilve sees. Näiteks need samad seal. Praeguseks 4. päeval on juba me 4 päeva neid vaadanud. Kaus ikka neid vaatad? Minul kirikutega enam täpselt sama lugu, et oled näinud, kõigil on kõrged laed, teravad tipud, mingisugune kell ka, tomato, potato. Aga ma saan aru, et on inimesi, kelle jaoks on need palju olulisema tähtsusega kui minu jaoks. Ja see on täiesti okei, et lihtsalt mina olen see, kes ei oska nendest võib-olla nii hästi lugu pidada, kui peaks. Aga jätkame. Meil on sinna Vianasse veel, ma arvan, 8 kilomeetrit minna ja see tee ei ole enam kindlasti nii sile või õigemini tasane, nagu ta päeva esimeses pooles oli. Ma ei tea, mis on see ajalooline või kultuuriline taust, aga siin on hästi palju selliseid kivikestest laotud tornikesi, paar sükest hauaplaati ja siis on selline puu, kus on erinevaid lipukesi. Käepaelu. Selle kohta võib hiljem loomulikult uurida, aga praegu ei oska ma küll midagi kosta selle kohta, et miks see siin selliselt praegu on. Nii, kell on 12:30 ja meil on veel kindlasti üle tunni sinna Vianasse minna. Hetkel tundub ikkagi niimoodi, et see Logroñosse edasiminek on väga vähe tõenäoline. Et mida me ei teadnud, on see, et see Viana tegelikult on täiesti arvestatava suurusega koht. Seal on 4500 inimest, mis on oluliselt rohkem kui need 100 ja mõnesaja elanikuga külad, kus me siiani oleme läbi käinud. Ehk et kui tahta lühikest päeva teha, siis me tegelikult saame ka niimoodi, et homme alustame varem ja siis läbi Logroño linna jalutades, kui me tahame midagi vaadata või kuskil rahulikumalt sisse ennast check-inida ja mitte väga palju kaugemale jalutada, siis on meil ka endiselt see võimalus. Siin on näha, et mingisugused jalgratturid, kes naudivad ka siit mäest üles tulekut ala ja alla minekut. Et seda me teadsime, et siin on tõusud ja langused vahetult enne Vianale kohale jõudmist, aga tühja kõhuga pärast peaaegu 5 tundi jalutamist on see arusaadavalt vanemale härrasmehele selline suur proovikivi. Vaatame, mis edasi saab. Kõigepealt sööme
kõhud täis ja siis vaatame, kuidas enesetunne on. Kuigi nagu ma ütlesin, tundub vähe tõenäoline. Ja siin on siis veel näha, millist langust me peame tegema, et see tee läheb siit otse. Aga ma korraks lõikan siia nõlva peale, et siis ta niimoodi keerutab sealt alla ja siis läheb sealt jälle niimoodi, et see minu sõber Jay on siis kuskil seal selle sinise tuulejopega. Nii, siin paistab järgmine selline lavakene olevat, mis ilmselgelt töötab annetuspõhiselt. Mis meil siin siis on? Meil on siin halvaks läinud õuna. Mõni on ka hea. Siis on, mis need on, karvid? Jah. Karvid ja siis loomulikult on siia ka raha jäetud. Ja saab osta neid bambusest käimiskeppe, mis ma saan aru, et siis maksab 3 eurot. Vot, küll on ikka hea, et sellised asjad siin annetuse põhiselt saavad toimida. Mõnes teises riigis, mõnes teises kohas oleks need asjad kas lihtsalt ära võetud või lihtsalt ära lõhutud või midagi muud rumalat tehtud. Et seda on küll hea näha, et see siin sellisel moel töötab. Nii, siin on nüüd siis matkabuss, mis on transformeerunud toiduautoks. Siin on banaani, õuna, läbi akna paistab erinevad teed, küpsist, erinevad istumiskohad. Kes seal tahab, siis saab isegi pikali visata. Huvitav, kas nad siis lausa elavadki siin 24/7. Päeval müüvad inimestele kraami, õhtul kobivad oma karavani magama ja siis niimoodi iga päev. Miks mitte? See on ka ju omamoodi lahe mõte tegelikult. Kohtud uute inimestega, sotsialiseerud, inimesed veedavad aega. Minu meelest täitsa geniaalne mõte. Up and down, up and down, up and down, story of our lives. You can tell my friends and family what you think about this climb. Oh, I'm loving it. I'd rather be up than down. It's great. You're sure it's not the last one? No. One more, at least. No, vähemalt ei ole igav. Eestis kurdaks selle üle, et kõik on nii tasane ja sirged kruusateed. Tegelikult ei ole üldse põhjust nurisemiseks. Ja eks need tasased tulevad ka siin meseetesse. Ja naudime seda vaheldust nii kaua kui saame. Veel üks toiduauto. Mitte üldse palju kaugemal kui see esimene. No ju see konkurents siin ikkagi on, et oleneb, kes palju tuleb. 20 kilomeetrit, rohkem-vähem. Inimestel on kõhud tühjad. Hea võimalus neile midagi maha müüa. Aga see linn, kuhu me elame, või küla, 4,2 kilomeetrit. Ma parandan 3. Ehk siis meie siit midagi ostma praegu ei jää. Pigem kiirustame koha peale
et saaksime võimalikult vara midagi otsustada, mida edasi teha. Nüüdseks on selgeks saanud, et me siit Vianost ikkagi edasi ei lähe. See 30 kilomeetrit on täitsa piisav. Aga nagu ikka siin juba tavaks on saanud, selleks, et jõuda külasse, mis on ehitatud Mäenelva tippu, siis kõigepealt see tee saadab meid sinna alla ja ainult selleks, et me saaks jälle üles tagasi minna. Ja see on külast külas, linnast linna. Ei muidu on ju mõnus, aga kui sa teed seda mitu korda päevas, siis ei, see on lõbus. Sõit. See vist oli see kirikmajutus, millest me just mööda kõndisime. Aga me oleme munitsipaal albergesse ja vaatame, kuidas seal see olustik on. No nii, jõudsime siia kohale. Lähme nüüd vaatame, mis siin sees toimub. Kas meil on kohti või ei ole. No vaatame siis koos, mis meid ees ootab. Maksime 9,50, 2 eurosse kuivati, tuba number 1. Selline siis tagasihoidlik tuba, 6 siin. Siin nurga taga on ka voodikohad, väiksed kapid. Siis 1, 2, 3, 4, 5, 6. No võt, täna siis seekord niimoodi. Sätime ennast sisse ja vaatab siis, kas pärast veel teeb mõne video või mitte. Kasutame võimalus, siin kedagi ei ole, näitame siis ka pesuruume. Siin on siis 2 dušikabiini, 2 vetsu, riiete kuivatusrest, suur peegel ja 2 kraanijoossi. Siin kõrval on naiste pool, ma arvan, et see on täpselt samasugune. Ja see tegelikult võtabki selle korruse siin kokku. Meie tuba on seal otsas ja seda ma juba näitasin. Istun siin selle magala tooli peal, ootan kuni Jay oma asjad korda saab, et siis koos sööma minna. Ma arvasin, et mul eile jalad valutavad, nii kui voodisse pikali viskad, siis tekib jalgadesse selline mingi imelik valu. Aga nüüd on istudes ka juba, mis on omavahel teeme nalja, et kui kõnnid, siis ei ole häda midagi. Aga kui seisma jääd, siis uuesti püsti tõusta, siis esimesed 100 meetrit käid nagu puujalgade peal, tiirad kuni jälle jalad käima saad ja siis on nagu okei, et see 30 kilomeetrit päevas annab tegelikult ikkagi tunda. Aga see käib selle asja juurde ja eks ta nii ole, et mida rohkem jalutad ja mida vähem oled ise treenitud, seda valusam on. Kohtusime siin all ühte naisterahvast jalgrattaga Hiinast sõitnud siia 13,500 kilomeetrit. Kohtusime ühte hollandlas ka, kes on 8000 kilomeetrit sõitnud, aga need lood ma jätan sinna Mesetasse, et kui seal mitte midagi vaadata ei ole, siis vähemalt saab neid lugusid rääkida, et keda me siin kohanud oleme ja mida kõike nad on teinud siin. Aga praegu läheb otsib midagi süüa, siis teeb poodi ära, läheb riided kuivatisse, sest eilsed ei kuivanud ära.
ja siis on tavaline taks, siis teeb videot nii kaua, kuni kell saab 7, on õhtusöögi aeg, natukene midagi süüa ja siis jälle lõpetab videoga ja 10, pool 11, 11 oleneb, kuidas jõuab magama ja siis homme uuesti.